Ang Ginoo maadaha iyo. Pahagbasa ti kangan Santos nga Ebanghelyo. Sumalakan San Mateo. Han pakabati ni Jesus nga ginpatay hi Juan, binaya hiya ngadto nga dapit nga nagsakay hiya. Kinadto hiya nga waray niya upod hindapit nga mamingaw. Hinbaruan ini han mga tawo. Binayaan nira mga bungto nga nagbaktas sira hinpagsunod ha iya. Paghawas ni Jesus han sakayan, hingkita niya ang kadam-an nga mga tawo, ngan inalpan niya hindako nga kaluoy ha ira, ngan gintambal niya an ira mga magsakit. Hadto nga haw nga kulop, dinahop ha iya an mga tinun-an nga nagsiring, tikasirom na, ngan tayaw ini nga dapit, palakta na ang mga tawo ngan pakadtua hira ha mga kabaryuhan, basi makapalit hira hin pagkaon. Diri kinahanglan nga magkalakat hira pinaton Jesus. Ikamungahaw in magpakaon ha ira. Nagbaton hira, dili mala kabug-os sa naton tinapay ngan duduha an isda. Pinapanlingkod niya ang mga tawo ha kabanwaan. Kinuha niya ang 5 nga tinapay ngan 2 nga isda, ngan hinagadiya halangit pagpasalamat han Dios. Ginpinit-pinit niya ang tinapay, ngan ginhatag ha mga tinun-an, ngan igindurot ini ngadtohan mga tawo. Nangaonan nga tanan nga nagkabubusog. Katapos gintirok han mga tinun-an ang mga salin nga nakapuno hindo si kaalat. 5 kayukot nga kalalakinan an nangaon, labot han kababayin-an ngan han kabataan. Mga kabugtuan ang Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawong ka, O Kristo.